Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé uggúa Ruáingga báiyoré mari félaiyé dé íbar ziín néki asámi kúni ókkol asé, ítararé aziya Malaysiar kuúror mazé tuillé. Toi íinor baabute detailor sáñte sáf gorí ki ki óiye dé noó dé ar ki ki óibo dé zainto soódde ítara bídiyo ibáre onorá guñça fúniba, fúnile sáf gorí óre buzí faribá incálla. Toi aññí zeddúr fari eddúr onoráre buzái diyum. Hóbor ziyán onoráre aññí buzái didde así, yían óilde Malaysiar zibá néki Astro Awani Media website zibá asé, yárbaade Sinar Harian Media nil aró duwá tinnúa media tuloiyóre, miyai zuaiyóre onoráre aññí guñça detail buzáiyum dé buijjó niya. Táhar incálla añára sidá cúru gorí, aziya tarík óilde 4 tarík, 2 mac, 2025, din óilde mongolbar. Te eçé hóbor ziyán asé, yían Malaysiar Keddar ziyán néki Sungai Petani asé dé asé, Sungai Petanittú publish óiye. Te eçé hóboror mazé lekédde, hóde uggúa Malaysiar decítta morotfua, yárbaade ar só óilde ethnic Rohingya, ze taráre ziyán néki mahkama magistrate Sungai Petani asé, yíanor mazé aziya kuúror mazé házir gorá giyé. Hon wajá zoriyan hoddún hoilé, ze háñtto maincóre kuúror mazé tuillé, ítara uggúa Bormar decítta ethnic Rohingya morotfuaré zane mari félaiyé, mari baade ar ítararé gañrai félaiyé komotat goto guzori giyé dé January macór 28 taríkor din, en hoiyóre eçé hóboror uottú leikké. Yárbaade aró tolottú lekédde, ziín néki sówa háñse háñse Rohingya morotfua, yárbaade uggúa maiyafua yó asé ítarar bútore, onorá fotór mazé dekódde maiyafua íba ariya buijjó né. Só zonor mazé uggúa maiyafua, yárbaade ar fañssúa morotfua dé ríta hoódde motafe buzá zadde buijjó né. Toi ítara bekkúnoré hóde fulicor andáre hóde becá beci hóde tight fit gorí endilla goríyoré kuúror mazé házir gorá giyé, yáni maiyafua zibá asé íbaré yó, yárbaade ziín néki morotfuain asé dé asé ítararé CID óite bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre endilla becá beci tight fit goríyoré ítararé logiyé yó ar ainné yó en hoiyóre leikké. Toi yárbaade aró tolottú leikké dé zibá néki Ketua Police Daira Kuala Muda, zibár nam óilde Assistant Commissioner Wan Azharuddin Wan Ismail, zibá néki fulicor boro asé eriya zaga yíanor. Íbar torfóttu hoódde, ziyán néki hóde mamala óiye dé asé, yían bóle endilla goto guzori giyé dé January macór 28 taríkor din raitor 10:30 baijjé dé étunor mazé endilla uggúa Rohingya morotfuaré hóde becá beci hóde maijjé, mari baade komota direct mari félaiyé, mari félai baade hóde ítare gañrai félaiyé. Te ar ítarar ziyán néki mamala óiye dé asé, wajá óilde kiyén hoddé hoilé, zibá néki uggúa morotfuaré mari félaiyé dé asé, mani morotfua mori giyé goi dé asé. Íte endilla hodún thiañ de cúna ókkol sur goijjé hoiyóre, yíanor mamala loiyóre óiye dé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar zibá néki mori giyé goi dé morotfua asé, ítar boc 20 bosór háñsa háñs óibo en hoiyóre leikké. Te hóbor muúmikká zaibar age bídiyo ibáre download gorí Facebook ottu, YouTube ottu, TikTok or mazé loi zaiyóre fattarazi no goríba, ziín hodún bídiyo sór asé, maincór bídiyo ókkol sur gorí gorí loi zode, meherbani gorí no loi zaiyó, TikTok or mazé fitanar zaga lamba cura thana thani óibo aró beci beci, buijjó né? Te yárbaade aró tolottú leikké dé, zibá néki uggúa morotfuaré mari félaiyé, mori giyé goi dé morotfua asé. Íte hóde ítar hamor bos zibá asé dé asé, íba loiyóre ar ze maincé ítare maijjé dé asé, ítara loiyóre bekkún ek dairat yáto ek zagar mazé tákito. Ar morotfua íte hóde yar age hóde endilla gór duar bañdar ham ó goríto, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítara tákito dé zibá néki Jalan Kampung Sungai Baru hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé. Ar e yíanor mazé íte tákedde 4 mac agottú dóra dóriyoré, ziyán néki mamala óiye dé asé maramarir, yar 4 mac agottú dóra dóriyoré zaga yíanor mazé íte tákito, en hoiyóre aró hóboror mazé leikké. Yárbaade fulicor torfóttu aró hoiyé dé, endilla zibá néki onoráre aññí uottú hoiyé dé asé ré fulicor boro íba. Toi ziyán néki hóde Ibu Pejabat Police Daira IPD Kuala Muda asé, yíanor mazé hóde uggúa maiyafuar torfóttu hóde kol aiccé añárar hañsé. Toi kol gorí baade hoódde, maiyafua íbar zamairé, yáni bouwor torfóttu fulicoré kol diyé dé ré IPD mazé. Hóde añár zamair hóde mara lac luwat faiyé añára folana zaga endilla endilla hoiyóre, mani fura kaháni buzái diyé riya. Buijjó niya? Toi yárbaade ziyán néki zagar mazé mamala óiye dé asé, yíanor mazé zibá néki Jalan Kampung Sungai Baru hoiyóre, yíanor mazé mani fulicor dhái foóñiccé, foóñsi baade guñça tahakikat malumat zibá asé dé asé íba cúru goijjé dé riya. Toi yárbaade foila cúruttu aró ítara mamala cúru goijjé dé, éçe cúru goríbar age mamala kiyólla óiye dé yían tahakikat gorí saiyé dé bóle, ítara ze uggúa morotfua mari félaiyé dé asé, morotfua íte moóic ubár andháre ham goittó dóit fare, zibá néki uggúa morotfuattú thiañ sur goijjé dé asé eriya zibá 40,150 50 thiañ hoiyé dé leikké dé motabek hóborot, buijjó niya, thiañ 40,150 thiañ. Yar baade endilla ekkán siyol, yar baade endilla nakor nakfúl asé, buijjó niya. Te ar mamala cúru goijjé dé yián óilde Januari macór 4 tarikór din, ítarar górottú en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi yar baade eçé zaróttu thiañ aijjé dé asé, cúna aijjé dé asé, ziín niki kuthor mazé tuillé dé manúic ókkol dekódde asé eriya. Toi itarar torfóttu bóle zibá niki uggúa suspect goijjé dé morotfua asé, mari félai dé morotfua. Ítare, yar baade ítar bái íbar beçire, baade bái íbar morotfuare, ín bekkúnore dóriyoré tulíyoré logiyé goi. Ar ítara mani ki hoó Malaysia mazé UNHCR or card loiyóre hoóde tákito, zibá niki morotfua asé dé asé, ítar babote hoódde eriya. Toi yar baade morotfua zibá asé íbare dóri loi zai baade abar ítarar góror mazé hoóde mani thiañ maiggé óite fare, thiañ no de. Yíanolla bóli ítarar góror mazé ítara dóri bañdí rakí baade endilla mani ki hoó beca beci marfit zulum sitom ókkol goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te ítara mari mari zulum gorí gorí baade eçé zibá niki morotfua asé dé asé Rohingya, ítattu mani ki hoó tui zibá niki cúna logiyós, thiañ logiyós, ín bek de, en hoi, en hoi, en hoi, en hoi, ítare mani ki goijjé, zulum goijjé. Te zulum goitté, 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 goitté ahérittu ek mottat ítare mari félai dé eriya, mari baade 24 góntar bútore mani ki hoó fulicor torfóttu, yar baade riport wagaira dhoilla borilla gura kahani malumat ziín niki asé dé asé, ín 24 góntar bútore, yáni ítare mari baade ítar mara lac faiyé dé étunor bútore mamala bekkún fothok óiye dé eriya. Yar age ítare logil goi loi zai baade mamala ókkol ziín niki óiye dé asé ín honó hoi no faribó. Toi yar baade e morotfua zibá asé ítare zulum sitom gorí baade, mari félai baade ítare gañtor bútore zaiyóre gañrai félaiyé. Toi yar baade ítare gañrai baade añzai félaibolla bóliyóre kucíc goijjíl dé eriya, honó ongús sóra goríbolla bóliyóre kucíc goijjíl dé eriya. Te lekin ítare tuaiyóre bair goijjé, yían eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade bái, ínor babote aró detail ókkol lamba goríyóre kahani ókkol leikké dé asé. Te ín onora bumikattu zani faribá, añí onorare dugúne ar lamba hoiyóre video lamba no gorír. Ehón wosol wojá óilde kiyán hoddé hoilé, ítara bekkúnore dé aziya Sungai Petanir ziyán niki mahkama magistrate or mazé tuillé ítara ziyán hosúri goijjé dé asé ilzam yían loiyóre. Lekin ítarare kuthor mazé tulí baade honókkan ham gorí no fare, honókkan mamala no, kiyólla no de hoddé hoilé, eçé ziín niki maiyafuain ade morotfuain sózon háñse háñse tuillé dé asé, ítarar bútore kessú maincé Molai zubanore bála goríyóre no buzé. Molai zuban no buzé dé yíanolla bóliyóre endilla kuthor zibá niki hákim asé, magistrate Nur Fazlina Musa hoiyóre zibá asé, mani kuthor hákim eriya. Íbar torfóttu endilla areggúa soledde February macór 26 tarikór din tarik mokoror goijjé. Buijjó né, soledde February macór 26 tarikór din endilla juru bahasa addúa loiyóre, juru bahasa mani hotá buzái dóiya. Buijjó né? Molai zubanore Rohingya zubanot buzái dibo, Rohingya zubanore Molai zubanot buzái di de, itarar hotá mani kuthor hákimore buzáibo, kuthor hákimor hotá Rohingya itara, zitara niki hosúrbon ókkol asé de asé, itarare buzáibo, ibare juru bahasa hoó deri, buijjó né? Endilla juru bahasa addúa loiyóre, toi soledde February macór 26 tarikór din itarar kes ziyán asé yían wapes dubara fúnai óibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi yar baade kuthor hákimor torfóttu leikké de yían, itarar uore ziyán niki kes solibo de asé, íba óilde Malaysia decór zibá niki kanun section 302 loiyóre, buijjó né? 302 kanun ke section zibá asé, íba loiyóre itarar uore kanuni karwai gorá zaibo. Zibá niki itara uggúa insanore zane mari félaiyé, buijjó niya? Toi maincóre maincé zane mari félaile Malaysia mazé sáza ki de, ín onora already bekkúne hoi faro de hotá. Aijjattu 2-3 din age uggúa Malaysiar kanun ókkolor babote uggúa video buzailam de asé onorare. Te onora video íba fúniyo, íba video fúno de íbar lamattú duwá tinno video lama mazé fúni faribá. Te yar baade yó no zano den hoddé hoilé onora no fúno den hoilé añí buzái. Zibá niki 302 kanun ke section asé, uggúa maincóre areggúa maincé zane mari féla de íba. Te Malaysia decór kanun akta 574 loiyóre, honó uggúa maincóre zodi areggúa maincé zodi mari féle den hoilé zibá mujrim zulum goijjé de asé, íbare Malaysia decór kanun motabe fáñcir hókum aiyé. Te yar baade ar kessúre endilla mani fura zindigi bóror ziyólor hókum ó de de asé. Buijjó niya? Diyanottu ekkán. Entole fura zindigi bór ziyól, entole fáñcir hókum. Yáni fura, mani ar bar kule íba iye zindigi guzari no farir, ek dhoilla eri hotá. Zane mari félaile zei, fura zindigi bór ziyólor mazé dhail bát háile ek dhoilla hotá ari, buijjó né? Te háir bái, enol aziya ziyán niki hóbor asé de asé, onora biccác goijjó, Malaysia decór mazé direct thol tholar. Kiyólla thol tholar den hoddé hoilé, uggúa maincóre endilla bec bec manúic ókkol mili zuliyóre toziya di di zulúm gorí gorí mari felon en hoddé hoilé. Yían cóñço hotá no, uggúa maincóre zodi uggúa maincé guli mari mari félaiye, suri mari mari félaiye, ekbaror mazé mori giyé goi, íba zulúm, toziya hom faiyé. Lekin uggúa maincóre zodi sátta to sátta zulúm gorí gorí endilla gorí maijjé de hoilé, hondilla gorí ore toklif faiyé fán lage. Bolke Malaysia decór mazé yar age endilla kes ókkol, mamala ókkol fúno adda no za. Buijjó né? Yar age Malaysia decítta maincór dua, buijjó né? Malaysia decór mazé hóraf asé, gom asé, buijjó né? Endilla aró oinno oinno baár decítta manúic ókkol gom asé, hóraf asé, nái niya? Malaysia decór mazé, duniyar mazé, hár ekkán decór mazé asé ódode gom hóraf. Lekin ziyán niki kes mamala óiye de asé, uggúa maincóre sáttattú sátta mac hañsé hañsé toziya di maron mamala zibá asé, íba yar age no darik. Te hás gorí Malaysia decór social media mazé Rohingya koumor kúcbo farer, buijjó né? Kúcbo hondilla farer de onora hoi faror, añí hók hotá no hoir, hók hotá hoilé Rohingya koume zani no faribá. Te hás gorí bazi ól kiyólla gorór, zin mamala ókkol gorór de asé, in kiyólla gorór, buijjó né? Goijjé de ezzone, yíanor mazé aró añctho doc zone dhum mariyóre gum atár loi hóde mamala íba gorór. Yar baade uggúa maincóre uggúa maincé engorí toziya diyóre mari felor, kiyólla gorá foré de? Tuáñr cúna sur goijjé, tuáñttú ziyán goríbo gorók, hosúri goijjé tuáñr, Malaysia decór mazé kanun asé, kanunoré zaiyóre hoógoi, kanunor ham kanune goríbo, añára tuáñra no goríyum. Añára tuáñra goijjí de hoddé hoilé só mamala. Nizottú cúnai yó aijjé, thiañ yó aijjé, thiañ yó giyé, cúnai yó giyé goi, moóic íbaré aní zulúm goijjó de yíanolla bóli tuáñr gura zano giyé goi yá. Fáñcir hókum yáto fura zindigi bór ziyólor hókum. Buijjó né? Fáida ki óiye? Thiañ 40,000 zin niki azi giyé goi hoddé asé, ín zodi cúndor gorí aró zodi ek bosór ham goillé Malaysiar mazé, buijjó né? Ek mac, dui macor mazé zodi endilla beci manúic ókkole 40,000 thiañre asanor sáte hamai fare de beci asé. Buijjó niya? Toi etolla bazi ól kanunoré átot no loiyum honodin. Kanunoré átot lon húdaye no gorók, ze maincóre tuñí dóri aró anódde asé, moóic íba zodi mori giyé ói de hoddé hoilé, tuáñr hon hálot óibo, tuáñr furar femilir hon hálot óibo. Beci afsus, ocánti, perecanir hotá. Háire Allaye Rohingya koumoré hefazot gorók, ar hedayot dók, endilla hóraf hamottú basibólla bóli. Assalamu alaikum.